Bayangin ada hewan yang bisa lari di atas air. Bukan mitos, ini nyata. Namanya Yesus Lizard karena dia bisa jalan di air seperti keajaiban. Asalnya dari hutan Amazon. Kecepatan larinya bisa 8-10 km per jam di atas air. Kakinya lebar, ringan, dan super cepat. Jadi bisa memukul air sebelum tenggelam. Tapi dia cuma bisa lari beberapa meter aja sebelum nyemplung. Dipakai buat kabur dari predator. Apa kamu bisa lari di air kayak dia? Like buat fakta hewan lainnya.